après-midi, mes étudiants et mes étudiantes, avec votre enseignant de la langue française pour cette année, Monsieur Mohamed Mahmoud, et leçon Bta El Or. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Pour demander le temps, on dit quelle heure est-il? On dit quelle heure est-il? Observe, allô, le matin, et fais le pas عندنا le soir. يبتدي, il est, on commence, il est midi, comme maintenant, زي دلوقتي كده, بقول il est midi, زي دلوقتي, regarde, regarde, regarde l'heure. Allô? Allô? Fais le portable, ta main. Yeb'a. Elouat andina. Il est midi. Taï. Là où nous allons faire une minute, Hanoul, il est midi, 5, 10, et le quart, là où il y a 15 minutes, il est midi et demi. لو احنا عايزين في بعد كده الأور في حصلت بوجة اتحركت احنا عندنا نقول إلي تغوازور ادي اللي بعد كده إلي تغوازور سانك. كل ده احنا بنقول بونجور ليه؟ لأن في سولاي، في سولاي. بونجور اللي بعد كده إلي ستور إلو كار. Il est 7h et le quart aho. فدلوقتي احنا دخلنا في لو سوار. وزي ما احنا شايفين احنا عندنا في فوق خالص ادي الديجوني. الديجوني اللي هو اللي محطوط ده الديجوني. بعد كده الجوتي اهوت. بعد كده احنا دلوقتي دخلنا في لو سوار ادي ايه الديني 7h. بعد كده احنا في السوار برضو إلي 10h30. إلي 10h30 كبرها عشان تبقوا واخدين بالكم معانا. بعد كده لو احنا عندنا الساعة بقت 11 في النوي نقول إلي مينوي. إلي مينوي اللي هي عكس ميدي اللي فوق. هنا كان إلي ميدي، هنا إلي مينوي. Il est 2h moins, moins, moins. Il va y avoir une I ou fi moins. Il est 2h moins 10. Il est 2h moins 10. Il est 5h moins le quart. Il est 5h. Il est 5h. Moins le quart. 5h moins le quart. هنلاقي هو رسم، بصوا في الفوتو، لو بيتي ديجوني، لو بيتي ديجوني، ده التون بتاع الايه البيتي ديجوني اللي هو البريكفاست. طيب، إلي 8h، إلي 8h، إلي 8h، إتو كلوك أهي، وابتدينا اللي احنا نقول بونجور. يبقى هنا، أون دي بونجور. Fait le midi, bon après-midi. Après le midi, il est midi. Au bar de bonjour. Fait le 5h ou 6h, on prend le petit déjeuner. Fait le midi, on prend le déjeuner. Oui, fait le 3h. خدنا الكوتي لحد برضو 5h الكوتي. ابخي سا لو ديني، لو ديني. بعد كده اون دور اي اتسيتيرا. ميرسي ميز اتوديون.
et mes étudiantes. Et rendez-vous à un autre épisode avec votre enseignant de la langue française pour cette année, M. Mohamed Mahmoud. Et au revoir!